Nú ætlum við að halda áfram með kaflanum reikning og við ætlum að kíkja aðeins á negatívar tölur. En negatívar tölur þýða í raun mínustölur. Þegar við leggjum saman eða drögum frá með mínustölum þá þurfum við að passa hvort að útkoman er í plús eða mínus. Til dæmis ef að ég á 7 epli og svo kemur ykkur og tekur af með 15, ég á engin 15 epli, en segjum sem svo að þetta verður bara peningar, hann tekur af með 15, þá lendi ég í skuld af því að hann tekur af mér meira en ég átti fyrir. Talan sem ég dreg frá, sem er aftari talan, er stærri heldur en talan sem er fyrir framann. Þá fæ ég út úr þessu mínus 8. En ef ég byrja í mínus, og við getum notað í raun bara talnalínu, til að sýna ykkur eitt dæmi hvernig við notum talnalínuna, 0, mínus 1, mínus 2, mínus 3 og mínus 4, 1, 2, 3, 4. Ég byrja hér, af því að við byrjum í tölunni mínus 4, svo ger ég pluss 8. Pluss 8 þýðir ég fer til hægri, ef það hefði verið mínus þá hefði ég farið til vinstri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvar enda ég? Pluss 4 og þá skrifa ég sjálfsögðu bara 4. Mínus 5 mínus 6, þá fer ég 5 í mínus og svo 6 í mínus í viðbót, ég fá út mínus 11. 3 mínus pluss 4. Ef ég er að draga frá, sem þýðir að fara í þessa átt, plústölu, það þýðir í raun að ég enda í mínus. Þetta þýðir það nákvæmlega sama og bara 3 mínus 3. Vegna þess að það er alveg sama hvort ég fæ mínus og plús, það breytist í mínus, eða plús eða mínus, það breytist líka í mínus. Því að ef við skrifum 3, því að plús 3 er nákvæmlega sama og 3. Þannig að 3 mínus 3 er líka 0. 8 pluss mínus 7. Þegar ég legg við mínustölu, þá er ég í raun að draga hana frá. Þannig að þetta er það sama og 8 mínus 7 sem er 1. Ef ég hins vegar dreg frá mínustölu, þetta er tvöfaldur mínus og hann breytist í pluss. 9 pluss 6 gefur mér 15. En þá er þessu lokið.